Дешка мехкахой, эфире я «Эздел» яха программа. Программа дӀахьор со ва, БӀархой Жовхар. Тахан оаха дувцаргда гӀалгӀай хоза гӀулакх а, иштта марха бутт хиларга хьежжа марха бетта дозал а. Шедар белгалдоаккхаргдолаш тахан тхоца хьоашалгӀа венав Экажкъонгий-Юртара туркхволла Аьлнаькъан Мухьмад. Мухьмад, марша воагӀалва. Марша боагӀалва шо. Дала болх беркате болба шун. Ер марха бутт хиларга хьежжа, тӀаккха хӀанз тӀехьарча хана вай гӀалгӀай Ӏаьдала, вай гӀалгӀай Ӏадата хоза гӀулакхаш а, къаьстта укх марха бетта чухь бусалба дина духьал езаш ма дац вай Ӏадат дукхагӀча хьакъехьа. ТӀаккха уж Ӏаьдала хоза гӀулакх мишта леладе деза аргдар Ӏа, мишта хила деза аргдар Ӏа? Бусалба, Даьла цӀи цхьан лургда вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба долда вай. Дала даькъала долда вай. Дала ший Мухьмада вай кхаьба марха кхоабаргдар Дала къоабал долда вай. Вай маьршал жим бутт чакхбалба, маьршал юхабоагӀалба. Ший Мухьмада Дала вай къаманна, мехка Дала барт тоаболба цхьоагӀо хайна. Тахан вай бусалба хилалехь денз царна, Жовхар, вай бусалба хилалехь денз царна, вай къаман хоза эздий Ӏадаташ хиннад вай. ВоккхагӀар лархӀар, цхьаммачун къахетар, вӀаший къахетаме хилар, тӀабугаш бола гӀирс. ХӀанз кхыча къамашка хьежача, къама хӀама валац, хӀара къаман ший-ший Ӏадат да. ТӀабугаш бола гӀирс, форма юхе, къаьстта даьна хьалхашка, нанна хьалхашка, кхоалла да-нана деце, моллагӀа даь-воша вале, кхывола саг вале, воккхагӀа саг бӀаргавайча, цун хьалхашка керта кий йоацаш, бӀарг ца гойташ. Гаьннара бӀарг ма кхоачча саг хьалвоагӀаш, воккха саг бӀаргавайча, ӀагӀаш дагӀаш мешкера бераш хьагӀаьтте, цун боккхача наьха лерхӀам беш, иштта хиннад вай Ӏадат. Бусалба дина духьал доацаш, тахан хоза гӀулакхаш доахк вайх. Хьажал хӀанз, Дала гешт долда тха даьх, Дала гешт долда тха да, 92 году Макка ваха хиннав. Цу хӀанз тахан дийна болаш болча наха, цу шера Макка бахача наха, цар хьадийца къамаьлаш да уж, Камурзай Муса-молла яхаш саг вар, Назранера. Дика саг вар, дика дийша саг вар, миса саг вар, таьӀа саг вар. Из волаш болча заман чухь цу шера мухь бацар хиннад цар царна цига чу. Дукха Ӏаламнах хиннаб, хоза хьажол даь цӀа баьхкаб. Цига чу Ӏобаха, хӀанз Ӏа тхьовра хаьтта Ӏадат дий, из Ӏадат хоза гӀулакх яхар хаьтта яхаш. Макка баха нах ма бий уж, шоашта тӀера хьажол даьккха. ТӀаккха шийна тӀера парз даьккхача, хьажол даьккхача, тахан саг йисте воал. Цунга гӀулакх де яхац, цхьана де яхац. Хьай ламаз де, хьай марха кхаба, марха дера хьай хьажол де, хьай Ӏумрат де, хьайна мел бола хӀама дича ваьнна вац цига. Парз кхоачаш. Хьажал. Из долча мешке, ӀагӀаш багӀача мешке, ламаз де, тасбихь йоаккхаш баьха бале, е мовлат деш баьха бале, е укх шера леладаь долча гӀулакхаш дий, цу хӀаман царна Ӏохайша, вай боккхийча наха Ӏохайша, цига чу хӀама еш баьха бале, дагадоагӀац сона. Цу метташка ура латташ гу баьккха кагий нах хиннаб. Уж боккхий нах Ӏохайша гӀулакх деш, царна ура латташ кагий нах болаш, цу, аз Макка хиннад, Мадинат яхаш хиннад хац, цу хетарехь Макка хинна хила деза из. Ераш багӀаш ахар Макка хиннад хетарехь, скорее, дукхагӀча хьалехь. Уж Ӏохайша багӀаш дӀа, цу Макка хьона хоза, лакхерча хьале а волаш, саг хиннав из Ӏарбий. Ахар леладаь гӀулакх бӀаргадайна, хьатӀавера йоахар из. ХьатӀавена, бехк ма болаш, шун тем боабир аз, шоай цхьа хӀама деш дагӀар шо. Оаш леладеча гӀулакхах, оаш леладеча балхах цецваьнна, шоана хьатӀа ца воагӀаш, цхьа а вац хьатӀавенав со. Фу нах да шо, малагӀча мехкара да шо, фу къам да хьо? Аьнна хаьттар йоахар цу Ӏарбичо. Де иштта Россера да тхо. Цу Российской Федераце гӀалгӀай къам да дахаш, иштта гӀалгӀай да тхо, аьлча. Тхо бусалба нах ма дий, аьлар йоахар. Тхо бусалба нах да, аьлар йоахар. Шо хьадаьхка нах да, аьлар йоахар. Шун дегӀа долаш да, оаш леладеш хӀама, е хӀама цецваьннав со, фу дер да? Ура латташ кагий нах ба, аьлар йоахар. Ӏохайша дахар шо да. Ер биц хӀама я уж. ЦецваьннавцӀа. Дера, валлахӀи, тхо бусалба хилалехь денз царна, тха даьша тхона хьаденна Ӏадат да ер, тхона хьалъе хьийха хоза гӀулакх да ер. Цу хана денз царна воккхагӀчун сий деш, зӀамагӀчун ура латташ, иштта хьадоагӀа тхо. Цу метташка аз шуга дехар ду, со волча дахка деча аьнна, ший волча бигахь, йоккха чий а, доккха шу оттадаь, цецваьнна хилар йоахар из. Ӏарбий ва хьона из. Ӏарбий ва хьона из, ялсмала цун Даьла элча хьавена къам да хьона из. Иззал хьона укх мискача зӀамигача къамо, зӀамига къам ва, из дола хоза гӀулакх лелаш гӀулакх дӀагуш да. Тахан иштта Къуръан хьоадаь Ӏадат дий, цу хоза фу да Ӏадат? МалагӀа бусалба дина духьал да из? МалагӀа хьона Даьлеи пайхамареи яхача духьал да из? МалагӀа овлияъ яхача духьал да из? Из да-кх со хаьттача. ТӀаккха, Мухьмад, хӀанз шун даь-даь-да да-кх вай Аьлхьаджи, иштта цӀи хеза ва-кх вай мехка. Из Аьлхьаджи хӀанз хьоадарах гӀалгӀай къаман даьлгӀача хоза гӀулакхага, хоза Ӏадатага, хӀанз укх къаман юкъе из вахаш хилар, цох лаьца дувца. Из Аьлхьаджи, тахан хӀара саго хетар моттар дувца мегаргдац шийна ховр мара. Охлой Ӏусман яхаш саг вар вай мехка. Лакхача мехка да волаш. Тха даь чӀоагӀа боча саг вар. Тха да Хьажи-Мурда вар. Охлой Ӏусман дийша Ӏалам саг вар. Из Лакхача мехка да вар. Атта-Хьажа Абкар, Жараб Идрис, Бохтарнаькъан Муса-молла, Цолданаькъан Ислам, Цолданаькъан Муса, Аслан, уж нах чу а болаш, тха да волаш, цхьа хӀама вӀашагӀкхийтта багӀаб уж, цхьа хӀама са доаккхаш. Цу Охлой Ӏусмана, Дала гешт долда цох, Дала цун ваха безам Дала даькъала йойла цун, дика дезал даь бусалба бараш. Цо аьлар йоахар, Асхьаб аьлар йоахар тха даьга, тха да Асхьаб яхар вар, Дала гешт долда цох. Хьона магӀа ваьнна Ӏохайша саг вац укх юрта, аьлар йоахар. Из Аьлхьаджи бахьан да цун из. Из Аьлхьаджи вий, Дала тхьовра хьаваь Аьлхьаджи вий. Тха даь-да хиннав из Аьлхьаджи. Из хьа даь-да Маккара хьавена олабуш саг хиннав из, аьлар йоахар. Из малув саг вац тахан, из саг ва хьа, аьлар йоахар цу Охлой Ӏусмана. Из хьавар яхаш из. Из Аьлхьаджи сийлашка кхаьчав из. Хьадувцачох тахан, Шарпудин яхаш саг вар, Дала гешт долда цох, Экажнаькъан. Дика саг вар. Тахан тха даьна хиннадац, из Аьлхьаджи юрта имам хиннавий, хьажал. Цу Шарпудина бахьан оттадаь, тахан хьагучаваьр из Аьлхьаджи, тха юрта Экажкъонгий юрта имам хиннавий. Имамал деш цу юрта хиннав из, тӀаккха из волча заман чухь, хӀанз цу хана ма йоахий вай, тахан вай мехка хьаяь ваӀдаш я, кхалнах ма удабе аьнна, къаьрдонаш ма де аьнна, харц ма ле аьнна. Цу замана из Аьлхьаджи юкъе волаш, ваӀдаш ергьяр вай, кхалнах удабергбацар вай, харц хӀама леладергдацар вай, къаьрдонаш дуаргдацар вай. Цу замана еш хиннай цар ваӀдаш. Из Аьлхьаджи юкъе волча хьадаь хӀамах, моллагӀа хьадеча хӀамах беркат болаш хиннад, иззал тамаш дика саг ва из Аьлхьаджи. Цун да, цу Аьлхьаджи воӀ хиннав Зубайр. Тха даь-да ва Зубайр. 44-м году вай къам мехках даьккхад. Вай къам мехках доаккхаш, чӀоагӀа бирса ди хиннад из. Дала ший Мухьаммада хьа ма кхоачалда из. Тахан из ди хьадеча хетарехь хьона, ахнал дукха нах бовргбар тахан. ХӀана бовргбар? Моцала, эздела, эхьа сатоха могаргдацар. Цу метташка тха даь-даьга аьлар йоахар, хьатӀабаьхка юрта даьша а, юрта имамаша: «Зубайр, шо мехках довла дезац, шо Ӏодаха дезац, шо гӀалгӀай къаман нах дац шо. Шо укхаза мехка Ӏе пурам деннад шоана. Тхо бахьана шоашта из ма де», аьнна, аьлча, цу метташка аьлар йоахар тха даь-да Зубайра. Дика саг хиннав из, дийнахьа Ӏохай, Ӏуйранна Ӏохай, сайре маьждиге ламаз хилча, Къуръан чакхдоаккхаш хиннад цо. Зубайра аьлар йоахар: «Укхаза тахан шуца даха а дахаш, гӀалгӀай долаш, гӀалгӀашца шортта гаргало йолаш, укхаза хьона из Аьлхьаджи бахьанца тхоца геттара чӀоагӀа лерхӀам болаш дахаш, укхаза Ӏе а Ӏийна, укхаза ца даха, цига Ӏодаьхка дулдар тхо», аьлар йоахар. Ӏо а ваха Сибре велла хиннав из, 13 саг, да, нана, вежарий бе а бейна, тха да пӀелг мо цаӀ мара воацаш цӀавена, цунах хьахиннав со. Тахан со, тха да дӀаваьннав шо маьрша, аз тхо ворхӀ-бархӀ саг ва, иштта хиннав из Аьлхьаджи. ТӀаккха, Мухьмад, хӀанз бусалба дин долча хӀанз Ӏадат дийцар. Из Аьлхьаджи дукха гӀалгӀай Ӏадат хьоахадаьд цо, гӀалгӀай мел чӀоагӀа шийна лерхӀам лелабаьб. ТӀаккха вай бусалба дин долча мел чӀоагӀа лерхӀаме хӀама да, тахан къаьстта марха Ӏодаккха, из марха кхабар, из марха кхоабаш вола саг бусалба динагӀа, Ӏадатагӏа мишта хила веза аргдар? Марха яхар Дала хьона хьадилла параз да из, пхе параз, цхьа параз да из. Кхабанза варгвоацаш хьакхаба дезаш. Цхьаболчо маьле со могаш вац, марха кхаба, яьнна вахе имамага хаьтте, кхычарга хаьтте, из марха ца кхаба, бахьан лелаш хургба цхьабараш. Могаш хац цунна. Марха яхар чӀоагӀа деза да. Тахан бага марха да сага. Марха кхоаб цо. Ӏуйрийна хьагӀаьтте, сахиллалехь 3 сахьат даьлча, тахан 3 сахьат даьлча, 3 дале хьагӀотт вай. ХьагӀаьтте, 3 сахьат даьлча царна сардалца цунна хӀама ца юаш хийца мо йола саг. Марха да са яхаш. Амма бакъда, Даьла Ӏехалургвац. Даьла Ӏехалургвац. Хьо дӀа леха ца везаш бӀаргадайкхаш, дувца ца дезаш къамаьл деш, кхувда ца дезаш кулгаш кхувдеш, баха ца безаш когаш боахаш, хьо лелаш хилча, малагӀа марха хургда цунах? Хьа Даьла хьажал, хьаалалахь сога. Марха ма дий хьа. ТӀаккха, масала, хьо Жовхар ва, со Мухьаммад ва. Вай шозза Ӏохайна вах. ХӀанз, масала, ер Майрбик ва. Майрбик дӀахо тӀехьа вайна къамаьл деш вах. Из дӀахо ма ваьннагахьа, Майрбик иштта вар, Майрбик иштта вар, Майрбик иштта вар. Цун сесаг иштта яр, цун из даьдар, цо вож даьдар, цунах кога пӀелгера хьалдоладе, керта хьалчакхдала, цунах мел вож да гӀалат Ӏодилле, хьога из дувца хьахов со. ТӀаккха малагӀа марха да са дар? ТӀаккха Ӏадатах бусалба дина цӀаккха хӀама товш дац-кх из. Валла мича дац хӀанз. Из малагӀа хӀанз, из малагӀа бусалба саг ва? Бусалба саг вац ала йиш яц цунах, ша хьадоагӀаш бусалба саг ва из, но малагӀа иман дола саг ва из? Из да-кх марха яхар, из да чӀоагӀа да-кх из марха кхабар. Из марха кхабаш доагӀаш дац, марха кхаба деза цо бусалба волаш, бусалба наха къинтӀера ваьнна волаш, наха раьза волаш, мехка раьза волаш, мехка латтача гӀулакха хьона раьза волаш. Везан Даьла, согара хьона укх мехка, укх наха согара зулам ма далда. Везан Даьла, со бахьан долаш укх мехка хӀама доха ма дохалда. Везан Даьла, со бахьан долаш барт боха ма бохалда. ЦӀагӀа барт хилба, ара барт хилба, коагӀа барт хилба. Яхаш, ший юрта Даьла лерхӀам беш, имама лерхӀам беш. Иштта хила еза бусалба саг, марха кхабаш бола саг, иштта хила еза сога хатташ. Мухьаммад, а марха хьабелгалдаьккха долаш вай мехкахошца цу гӀулакха фу йоах хьажа вай. Ер мархий бутт Элчан умматана Дала совгӀата босса ма бий ер. Нах шоашта къинойх цӀенлургболаш, Ӏибадаташ совбаргболаш, тӀехьаленна йолча заман чухь шоай дӀабахьа безаш бола никъ шоашта хьацӀенбеш, дукха совгӀат да-кх укх чухь, дий хьона, дукха пайда болаш, дукха беркат шийца долаш бутт ба-кх ер, дий хьона. Ер мархий бутт хьатӀабеча, цхьа ший особый состояние хулийташ бутт ба ер, дий хьона. Массадола хӀама, дий хьона, шайтӀан васвас дӀадаьле, кхыдолча хӀаманца дог тоадале, уйла, нигат хоза цӀендале, тоадале, нахацара Ӏимерзало совйоалаш, чӀоагӀа дукха беркат доал-кх укхунца. Бусалба нах укх бетта чухь сона бӀаргагучох, дий хьона, дукха Ӏимерза болаш, вӀаший йистхилар хоза долаш, вӀаший чам эцаш, вӀаший пайда эцаш, сагӀашка вӀаший бетталуш, маьждига чухь, дий хьона, Ӏибадате совбувлаш, дукха беркат, дукха хӀама да-кх, дукха масал да-кх цу хӀаман. ТӀаккха, Мухьаммад, из марха бусалба дина мел деза да, из вайна фарз хилар, из мел чӀоагӀа кхоачашде деза, из белгалдаккха вайна. Тахан Дала хьатӀадилла парз да из мархий бутт. Хоастам ба цу Дала, вай бусалба хилча, из марха вай хьаденнача, из кхаба вайна иман деннача. Дала из кхаба, из лерхӀа иман волда вайна. Хьажал, хӀанз кераста нах бий, бусалба, кераста вайна баха нах, Далла цхьатарра къахетам Ӏобоссабу. ХӀана аьлча, хьо кераста саг ва, хьо во саг ва яхаш яц саг, хӀана аьлча, кераста саг ший да ба, вай бусалба нах да. Бусалба саг мишта хила веза аьлча, цу кераста саго, кхыча къамо, моллагӀча хӀамо, ванах, аз лелаш дола дин цхьаккха дац-кх, ер дин цхьаккха дац. Из уфу лелаш дола ма доккха хӀама да, фу саг ва ер аьнна, из кераста саг вале, моллагӀа вале, хьатӀавоагӀаргволаш хила веза из бусалба саг. Масала, тӀаккха из марха яхар, тахан Ӏомаяьрий марха. Кераста наха марха кхоаб яхаш хӀама леладу цар. ТӀаккха лораш яхаш яха, из голодовка яха хӀама леладу цар кера. Хьажал, шера 12 бутт ба. Цу 12 бетта дукха хӀама Ӏочу саго. Дукха кера баьх ба цо. ТӀаккха цу 11 бетта Ӏа яь йолча хӀаманна, цу 12-гӀча бетта веза хинна волча Дала хьога марха кхаьбте. Хьона Дала параз хьадилла, хьала. Хьайна маьл боаккха, марха кхаьбда, из хьа кер бӀехача хӀамах цӀенбе, хьа дог цӀенде, хьона Даьла дагавохийта, хьо цӀенвала. Иштта хьона лорашкахьара, бусалба дингахьара, массадолча оагӀорахьара иззал дезалаш да-кх из марха. ТӀаккха, Мухьаммад, из марха кхоабаш вола саг, тахан из марха кхоабалдолаш веце, ший теркалъяь моттигаш яхац цун бусалба Ӏаьдала, уж хьоахае вайна. Марха кхоабалуш вола саг, масала, цхьавола саг хул сахар долаш, цхьавар хул давлени йолаш, цхьавар саг хул из марха кхоабалдоацаш. Цу саго эггара хьалха цо ала дезар ваха-ваха, имам дагавала веза цунга. ТӀаккха имам Ӏовдал хургвац, имам хьаькъал ма дий, ша саг вий из, имама аргда цунга: «Вале, ваха-вахе, сога хӀама хаьттадий Ӏа? Сона Ӏа хьаяхар мара хац. Ваха-вахе, больнице чакхваьле, сона каьхат хьада», — оал имамас. Чакхваьле, терапевт волча вахале, е хьона давлени йолча оагӀорахьа вахе, ваха-вахе, цо дӀа а вахе, могаш вац аьле, чакхвоал из. Чакхваьлча лораша йоах: «Из Ӏа марха кхоабе, хьо кӀалдуза лазар хетаргда хьох». Из каьхат хьалу имама. ТӀаккха имамас цунга бокъо лургья: «Дера, хьа марха кхаба йиш ма яц. ХӀана аьлча, ер Ӏа марха кхаьбача, укх наха хьона лазар хургда. Хьона лазар хилча, хьа ламаз кӀалдусаргда, марха кӀалдусаргда, хьа дезал напха кӀалбусаргба», — аьле, имамас хьоал. Иштта да-кх из марха кхабар. ТӀаккха из марха кхоабаш вола саг, Мухьаммад, экъе марха дехкаргахьа а, из сайре марха доастача хана, из ца хилча марха дастаргахьа а, уж хӀамаш теркалдаргахьа а мишта дар? Экъе марха доастача хана, хӀанз аз тахан, сайга дулча, марха дагахь, марха, хӀанз къаьстта марха бетта дий, массахана беш хул, ну, укх марха бетта, хьа кара хӀама доацаш, хьа кара хӀама доацаш, Къуръан деш хьа, хьо цецвала Къуръан деш хьа, Ӏуйра ламаз хьалхашка деш хьа, марха декхаза деш хьа, марха дийкачул тӀехьагӀа деш хьа, марха дийка дечул тӀехьагӀа, Ӏуйра ламаз хьа а хинна, сатассалца Къуръан деша вагӀа, масала. ТӀаккха хьона хоза хьона марха дийке, хьай хьона, айса дӀадаьчоа, сайна хьадаьчоа халахетара. Бусалба наха къинтӀера аьннад со, Везан Даьла, хьадухьа сайгара ер марха сай долаш тахан укх дийнахьа сарралца сайгара наха вац ца яьлийта, селхара ца яьлийта, чӀоагӀа йо низ бу аз, из цунна, нигат ду аз аьле, чӀоагӀа венна хила веза из. Доастача хана, хӀанз тхо зерате ох, хӀанз тхо цӀагӀа Ӏохайна, валлахӀи, дера, харза коартол юаш цӀагӀа хьона марха ма доастадар аз гӀаддоха. Цхьа бийса цӀагӀа яц тхо. Со се Хьажий мурда ва. Тхо хьона Дала къайло масалаш тӀавлай, тхо хӀара бус зерате да тхо. 8 нах, 9 нах, 10 нах, 12 нах бийса йоацаш моттиг яц. Марха доасташ хилча, из хурма хьалу хьога, марха даста аьле, хий хьалу хьога. Из хьанна хурма хьона дӀаийна, Ӏа хьадаста марха, Ӏа хьадаста яхаш, тхьовра яьр Ӏадат, мел хоза Ӏадат да из. Сайна ца юаш, сайна хьаена хурма, хьога яйта гӀерташ, хий хьога даста гӀерташ. Из да-кх из. Бусалба наха юкъе эггара безам совбувлаш. Деций из, эггара безам совбувлаш. ТӀаккха, Мухьаммад, мехкахой сагӀа даккхийтара, сагӀа далара, нахага иштта марха дастара чӀоагӀа тӀера ба-кх. ТӀаккха мел чӀоагӀа деза лаьрхӀа да из. Бахьча шера, хӀанз тха тхьамада Махьмад, Сайде Махьмад дика саг ва. 100 шу Дала воагӀаш саг ва из. Цо оал из, бахьча шера, ший рузкъа Ӏоаде, ший хӀана дуаш дола хӀама, тӀадувхача хӀаман кхычун, кхычун хӀама юха а тохаш, Ӏоаде, е са мархий бетта сагӀа далар духьа, саг кийчлу оал цо. Дика яц цо из. ТӀаккха тахан бахьча шера хӀана Ӏоаде, из ахча далаш а, из ахча тхона йолаш дац цо сагӀа. Из лорае хӀана хӀара цӀагӀа лургдар из сагӀа. Яхаш цхьаволчо из сагӀа ца луш хьона хета хургва, тахан иззал сутара болаш, иззал сутара болаш, бусалба нахага хӀама яйта гӀерташ. 100 саг, 40 саг, 50 саг чу а йихье. Ах, доккха хӀама дий из, цхьа хурма енна, Даьла салам хилда Даьла Элчано, хурма бураг яле а марха даста яхар, иззал нах чу баьхке, 60 саг, 70 саг, 80 саг, 40 саг, 30 саг воацаш цӀагӀа хилац, иззал хьона нах чу а бийхе, цу нахага хурма юташ, хий молташ, хьал дуаш мел долаш дола хӀама да из стол тӀа. МалагӀа дуаш дар хьо яхаш, Ӏохьежаш. Из хьаледа хӀама яхаш нах меца болаш. Иззал чӀоагӀа, тахан, цу гӀулакха сутара ба бусалба нах. СагӀа дала. Къаьстта укх мархий бетта мел чӀоагӀа бӀаргагуш да-кх вайна из, нах сагӀаш дахаргахьа, шийла тӀера болаш, Ӏимерза хиларгахьа. ТӀаккха даим иштта хила беза аьнна хет хьона бусалба нах? Хьал, жоп дала ца дезаш, Ӏайха жоп хьадалар аз, Дала декъала вехьа. Ай, даим иштта хилча, е мархий бутт дӀабаьлча, мархий бутт дӀамаьлгахьа, бусалба хӀамаш доал вайга, доалий? Мархий бутт дӀабаьлча хьона гӀалгӀа дӀаваллалц хьох, мархий бутт дӀабаьлча хьона Ӏадат дӀадаллалц хьох. Ах, цу мархий бетта Ӏа мел дилла хӀама хьона юха опять цу бӀаьрш 11 бетта доаде воалл хьо, дӀадаьккхача воаллаций, масала. ТӀаккха укх мархий бетта хьона шоайла тӀера хила безар, къахетаме хила безар. ДӀа хӀанз аз хьона мишта аргдаьлча, хьажал, аз укх хаттара юкъе доагӀа хац хьона из. ХӀанз наькъа тӀара доал вай. Со се машинаца лелаш ва. Аз бакъдар 75 году дийшад на водителя. Тахан наькъа тӀа араваьлча хьажал. Бага марха да хьа, марха кхоабаш ва хьо, бусалба саг ва хьо. Наькъа тӀа вожаш ва машинаца хьажал. НагӀаш Ӏаьдало Ӏооттаяь светофор я. ТӀаккха шариӀатаца нийсдоацаш Ӏаьдало яхац. Ӏаьдал, шариӀат цхьан мизан да из. Светофор хьалоттаеннай цӀе сигнал. Из хьалоттаелча, хьога сеццохь цо. ДӀазийна дӀабаха безаш ба. А хьо кура ва. Хьо аз со ва хьо. ХӀана аьлча тӀаваха дикагӀа машен я, кисала ахча да. О, яха, марха дицденнад хьо. Из цӀе сигнал йолашехь дӀавода хьо. ТӀаккха хьажал. Далеи пайхамареи яхача хӀаман духьа водий хьо? Ӏаьдало хьалоаций штраф кхетий хьо? Наькъа тӀа волавале тӀаккха. ДӀаводаш пешеходный переход я. Пешеход яхар фуд? Саг наькъал тӀехвала аьнна, Ӏаьдало Ӏайла, гӀажмаш хьакха, лаьрхӀа Ӏобилла никъ ба из. Цу наькъа тӀа хьа тӀехвала аьнна оттаяь латт кхалсаг яле, бер дале. Хьо дӀаводаш ва. Гужа вода хьо, орхаш бехаш горда ваха саг ва хьо. Из Ӏа юха илари говр юхасац. Хьажал. Хьо дӀаводаш, хьа тӀехвала саг ва. Ай, дӀаваккха ер мича хӀанз, аьле, хьо тӀехвал. Далеи пайхамареи яхача духьа водий хьо, Ӏаьдала яхача духьа водий хьо? Наькъа тӀа Ӏобилла сплошная линия я. Цу сплошной тӀехваьнна обгон йир Ӏа. Далеи пайхамареи яхача духьа водий хьо? Хьажал. Из мо цу наькъа тӀа тахан эггара вай тахан долаш да, вай къаманна долаш да эздел, гӀулакх, Ӏадат, Даьла вузалур, Даьла воккхалур, тахан цу наькъа тӀа гӀулакх дар аз. Къаьстта цу водителашка, тахан водитель во ба яхац аз. Аз фу ях аьлча, тахан воккхагӀвар, зӀамигагӀвар, Везан Даьла, укх наькъа тӀа, Везан Даьла, укх наькъа тӀа согара наха зулам ма дайталахь. Везан Даьла, тахан согара наха хьовзам ма лийталахь. Везан Даьла, тахан укх наькъа тӀа таӀа хилийталахь со. Хьалха болча тӀехьа хьона дистанци йолаш. Хьо тахан светофор сац, красный светофор. ТӀехьа латтар хьона, дӀахьо сигнал еш латташ хул хьога. ДӀавала яхаш. Мархаш даста гаргара ластача геттара дукха машенаш ма хулий базар йолча. Цига зувш хул-кх уж дукха дола. Хьайна цига чу зувш хул. Цхьа Ӏо а этте, цо хьона цхьа кегар хьа а бий, бӀарчча хьона из вай гӀалгӀай гӀазкхаьрла пробка оал цунах, наха хьовзам бий, дӀаводаш, хьаводаш, дом боахаш, сигналаш етташ, ца доагӀаш да, цхьацца хӀама леладеш, чӀоагӀа ийрча хӀамаш вайна доагӀаш дацар уж. Тахан эггара чӀоагӀа дар эздел, гӀулакх, эхь, юхь. Мухьаммад, ер мархий бутт аханга кхаьчаб-кх, хӀанз хьатӀадоагӀаш дола мархаш да вайна. ТӀаккха дукхагӀа наькъашка арабувлаш кегий нах ба-кх, царга мел чӀоагӀа лорале аьнна дехар дергдар Ӏа. Дала марха къоабалдолда вай. Марха даьста цу дийнахьа арабаьле, къаьстта шоллагӀча дийнахьа, дӀа юстара баьле, баьтӀа а, дӀа юстара лечке а, капота шиша хьатӀаоттий, хийла кегий нах латташ хул-кх аракх меле. Вайна доагӀаш хӀама дац из. ХӀана аьлча корта бохаш дола хӀама Дала, пайхамара хьадаь дийша хӀама йоах вайга из. Тахан аз кегийча наха аргдар: наькъа тӀа шоай Даьла, шоай боккхийча наьха лерхӀам бе, шоай даь-наьна лерхӀам беш санна боккхийча наьха лерхӀам бе, цу наькъа тӀа лелача наьха лерхӀам бе. Везан Даьла, тха воша маьрша воагӀалва. Везан Даьла, тха цӀен-да маьрша воагӀалва. Тха да маьрша воагӀалва. Тха воӀ маьрша воагӀалва яхаш, цӀагӀа да, нана, вежарий баккха кӀалха. Дехар деш, маьжеш. ТӀаккха араваьле, хатар хинна чувеча, Дала ший Мухьаммада гуш ма доаккхалда из, мел хилда из. Из дехар дергдар-кх аз кегийча наха, къаьстта чӀоагӀа цу наькъа тӀа машенаш сиха ца лелар, водар дӀавохийташ, наькъа тӀа долча меттиге хоза эзделаца, гӀулакхаца, везан Даьла, фу къам да хьа ер, дӀа наькъа тӀа хьабоагӀа, моллагӀа хьалбоагӀа нах бий, гӀазкхий вале, кавар вале, ванна фу мича кхаьча хьатӀахьо тхо. Ер ма, ванна юча, рай якхер аргдолаш, моллагӀча аргдолаш, бе сом хӀанзалца кераста хиннав со, хӀанзалца буза хургва сенна аргдолаш, иштта хила деза, иштта аргдар-кх аз кегийча нахага. Мухьаммад, Ӏа марха хьабелгалдаьккха долаш вай мехкахошца цу гӀулакха фу йоах хьожаргда вай? Из мархий бетта чу аз массо а сай бусалба вежарашта, йижарашта хилча бакъахьа хилча сона ловш дар фу дар де, вӀаший чам эцар, вӀаший къинтӀера бовлар, вӀаший дукха безар, совгӀа даккхар шоашта, дий хьона, къиноех цӀена болаш Ӏибадата совгӀа бовлар, вӀаший чам эцараш, вӀаший пайда эцар дар. Къаьстта кегийча нахага тахан дунен чу дукха даьржа, дукха зуламаш ма дий вайна, дий хьона, дукха башха-башха хиннаш я дукха, дий хьона. Ма хулла тхьовра денз шоай даьша хьабена болча хозача новкъа, хоза шоай Ӏибадате совбоалаш, вӀаший дукха безаш, хьалхара Ӏоврадар харц хӀамаш хьаийцадеш, нийсача хозача новкъа дӀабаха, из никъ хьабийла уллаш ба вайна даим цӀена, кхы хьа совбаха ца безаш, хьа керда баха ца безаш. Цу новкъа дӀабахар ловра сона массабараш. Мархий бутт чӀоагӀа беза бутт ба ер, хоза бутт ба ер, нах чӀоагӀа дегаш дашаш, дегаш кӀаьда хулаш, шоайла раьза болаш бутт ба ер. Дала ер бутт вайна бахьа ма безза, дӀабахьа Дала низ лолба вайна. Кхаба ма безза ер, кхаба товфикъ, хьаькъал лолда вайна Веза хинна вола Даьла. Даькъана, иштта укх бетта царна нах шоайла Ӏимерза хинна, кӀаьда хинна, дукха безаш хинна дӀаболхаре дика хетар сона. Дала дикадар долда вайна. Саг мархий бутт хьатӀабоагӀаш хьа мел сутара хила веза, Мухьмад, из мархий бутт хьатӀабаха сатувсаш, шийх хувцаваларга сатувсаш. Цох гӀолла цхьа дувц вайна. БӀарчча шера из марха бутт хьа ма бий, марха чакхбоале, Дала ший мухь вай маьрша юхабоалабе. Вож марха бутт хьатӀакхаччалца мархий бутт боагӀа яхаш, из мархий бутт дакъалатташ, из хьатӀабарча чам болаш, хьатӀабоагӀача хана геттара сутара волаш хул бусалба саг. ХӀана хул? Марха бутт хьатӀабоагӀача хана, Везан Даьла, мархий бутт маьрша боагӀалба хьо, я шахӀру Рамазан яхаш, цун моаршал хетташ, цунна духьал вена саг, Веза хинна волча Дала ялсмале кхаъ боаккхаргба йоах цунна, дийшача наха. Дика гӀозале хила езаш ва-кх. Дика гӀозале. Цунах гӀадбаха. Цхьа ди хьатӀаберхье мархий бутт чакхбар бакъ бар-кх аьнна, хьона чакх ца боаккхаш, тӀаккха тхьовра Ӏа яхача тайпара, из мархий бутт чакхбоалача хана, хӀанз чакхбоалаш ма йий ер, ахлам кхаьча ма йий ер. ХӀанз ер чакхбоалача хана, Везан Даьла, уже хӀара Ӏийна хьаотташ, сайран марха доацаш, Ӏуйрийна марха декаш хӀама ма дий. Иштта дӀахо баха балар яхаш, из ер чакхбоалаш сагот волаш хилар, из хьона Дала хьона, хьо бусалба динагахьа совваккхаш, хьона ялсмале кийчъеш да из. Из чӀоагӀа да-кх из. ТӀаккха Ӏимерза хилар цу къаьстта мархий бетта чу цӀагӀарчарца, гаргарча нахаца, лоалахошца. Из Ӏимерза яха саг мишта хила веза хой хьона? Из Ӏимерза хуларгвац из кура вале. Из Ӏимерза хуларгвац аз со яхаш вале. Аз со яхар фуд? Аз со яхар цхьаволча сага кхетадергдац, аз со яхар да: сога ахча да, сога рузкъа да, со тӀаваха машен я, со хьона дегӀа лакха ва, са долаш лакха кий я. Тахан укх кийна царна кий Ӏоттале бусалба хила йиш ма йий хьога. Е кий Ӏоттале бусалба вац хьо, укх дега чу хила веза хьо бусалба. Формаца бусалба хила мегаргвац хьо. Укх тӀехьа хьа вуш тайпара дега чу хила веза хьо. Форма Ӏоттале, тахан форма Ӏоттале, формаца царна со бусалба саг Ӏа яхар бусалба хургвий хьо? Дега чу хила веза бусалба, дега царна. Ӏимерза иштта хила везар къахетаме. Везан Даьла, сол эсала саг вий хьо, сол тӀехьа саг вий хьо аьнна хеташ, наха хеташ, иштта хила веза саг. Сога хаьттача. Наькъа тӀа, цӀагӀа, «Ассаламу Ӏалайкум» оалаш салам далмаш хилча. Хьажал. «Ассаламу Ӏалайкум» салам далмаш хилча, цу саламаца куралла е мегаргьяц саго. «Ва Ӏалайкум салам» юхайраш хилча куралла е мегаргьяц саго. ХьавоагӀаш наькъа тӀа бураллаца хьавоагӀаш куралла е мегаргьяц саго. Яхача, дуача истол тӀа хӀама еш вахача куралла е мегаргьяц саго. Цо, масала, со киса ахча доацаш ва тахан. Дукха ахча эшаш, дукха хӀама эшаш тахан эш сона. Кисара хьалдаьккха ахча дагадоха вахаш хилча, сона дагадохийта дий Ӏа? ТӀаккха хьона из яц курал. Уж мо дӀа а яьха, цхьа ди таӀа болаш, хьо раз аьлий хьога, Бексолта яхаш саг вар. Ведажнаькъан вар из, Дала гешт долда цох. Иштта цига вӀашагӀдале, иштта цига вӀашагӀдале. Хетар 96 мо далар из. Дукха ха я из венна, Дала гешт долда цох. Укхаза Къоастой Экажкъонгий-Юртара Илья Султана дезал цар вига вар из чу. Пхьалгурт Аскан яхаш цхьа йоӀ венна мешке. Дала гешт долда, Абкура министр вар, велар шимарш. Идриса, цар вига вар из чу. 96 мо дукха гаьна хӀама я из. ТӀаккха цу чу, цу заман дийна волаш вахаш вар из Бексолта. Устаза къамаьл чӀоагӀа цӀена долаш вар, дийша къамаьл чӀоагӀа, иштта цига вӀашагӀтехе таӀа къамаьл дора цо. Цу Бексолта даь къамаьл да из. Тахан дийшача Ӏаламнаха йоах из. Бусалба саго «Ассаламу Ӏалайкум» аьнна салам дӀаделча. «Ассаламу Ӏалайкум». ДӀахо хӀама яхац цо, бусалба саго дӀаделча йоах. Веший Ӏохайна вагӀе, дӀа Майрбик хьатӀавоагӀаш латт. Из хьатӀакхаьчача: «Ассаламу Ӏалайкум, Майрбик», аьнна салам дӀалу аз, масала. А Майрбик веза йоах: «Ва Ӏалайна, ва Ӏалайкум салам, ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ». Цо мел Ӏеха къамаьл дузув из. Укх кӀалвагӀачо «Ассаламу Ӏалайкум» йоах. Из хьалха «Ассаламу Ӏалайкум» аьннар йоах, кӀалвагӀе, хьатӀаеннале, цунна Веза хинна волча Дала 99 маьл язба оалар цу Бексолта. 99 оал цунах, 99 аьлча. Дала доккха дика кхоачаш даьнна да из. وعلينا وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Геттара хьеха стих тара аьлча, юхадердачунна цхьа маьл мара бац оалар. ТӀаккха оалар Бексолта, Дала гешт долда цох: из «Ассаламу Ӏалайкум» аьнна, со мо цхьа миска сагага хьалургдац кхы саго. Хьо дӀазийрта хьохача, хьо шийна хьатӀавар дезаш хул саг. Хьо шийна хьатӀавена, Ӏа шийна салам хьадалар, Ӏа шийна лерхӀам бар. ТӀаккха малагӀа хургда из? Миччахьа вале, зерате вале, хӀанз зерате мовлат деш, хьачуйна хьо: «Ассаламу Ӏалайкум», аьлча, нах гӀовттабаьлча, цу кӀаччохьа шорта хьатта Ӏовар аьнна, хьо вена-вена ховдеций? ВаллахӀи, ваха ма гӀоргда, кхыдар ма гӀоргда. Хьай таьӀа хила веза хьо, таьӀа, тхьовра аьнна, из таьӀа хила веза, кӀаьда хила веза, мерза хила веза. Аш веха, со вовзий хьона? «Ассаламу Ӏалайкум», мала хьачу со яхар хилча, тӀаккха хӀу бийсанна барт хургбац. Тахан укх юкъе ца доагӀе а да сога, Даьла вузлур Даьла воккха, тахан укх мехка хьона хьо цецвоацаш чӀоагӀа барт ма хулийтаргбар аз. Дала ший Мухьаммада укх мехка барт хулийтаргба. Ший Мухьаммада юхь дола тахан, Даьла салам Даьла элчан хилда, укх марха бетта хьурмата Дала вай мехка барт отталда. Дала къинтӀера хьадалда. Дала барт цхьа болба вай. Дала ший Мухьаммада духьа иман чу хьасодоахалда вай. Мухьаммад, укхаза хьавар, марха бетта дузал, гӀалгӀай хоза Ӏадаташ, хоза гӀулакхаш белгалдахар, Даьла раьза хилва. Шоана Даьла раьза хилва. Иштта хьавийха, сона Ӏаяха къамаьл охло вац, е къамаьл дехаш саг вац. ХӀаьта оаш шоана дезарах хьавенавар со, Дала со хьавийха, хьавара Дала къоабалбеш хьашан долда. Ӏадика шун хийла. Даьла раьза хилва. Хьамсара мехкахой, оаха ерзаю тха эздел яха программа. Дала аьттув боаккхалба вай, бусалба ди лелабе, гӀалгӀай хоза Ӏадаташ леладе.